DVC nih nan kut kan in tlaih hna. July ni 7 thawngpang ka rak chim lai. Chin ramkulh chaklei Tonzang peng le Falam peng thlakhat renglo chungah COVID-19 zawtnak in minung 57 renglo nunnak a liam cang. Tonzang peng ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 600 leng an si cang i minung 21 renglo nunnak a liam cang. Cun Falam peng thlakhat renglo chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 400 tluk an si cang i minung 36 renglo nunnak a liam. Falam peng cu Chinram chungah COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi an tam biknak a si. Chin ramkulh chung COVID-19 zawtnak a nolh thumnak cu India ramri lei in aa thawk i Tonzang peng Cikha khua ah a hmasa bik COVID-19 positive hmuh a rak si i nihin tiang Chin ramkulh ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 1500 tluk an phan cang tiah kan theih. Kum 2021 February in July ni 6 tiang ah COVID-19 zawtnak in Chin miphun Pathian rianṭuantu minung 60 nunnak a liam cang tiah International Chin Christian Minister Fellowship ICCMF nih a thanh. COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi Pathian rianṭuantu a tam deuh hi Chinram chaklei le Kale Kabaw lei ah a ummi an si tiah ICCMF nih a thanhmi chungah a langhter chih. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi fak tuk in an karh i a nunnak a liammi zong nikhat hnu nikhat in an karh chin lengmang. Nihin tiang ah minung 500 tluk an nunnak a liam cang. July niruk nikhat chung Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi le COVID-19 lunghrinhmi minung 40 renglo nunnak a liam. July ni 7 zinglei zong ah COVID-19 zawtnak i thlopnak ah a biapi ngai in hmanmi oxygen a dih i a thar a rawn ṭhanmi minung tampi an i tlar zong hmuh khawh a si i ngandamnak lei rianṭuantu i phak zawh lo ruangah mi tampi cu mah le si khawh ning cio in inn ah i thlopbul cio a si. July nikhat in ni 7 tiang ah COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi ruak 200 tluk vui a si. June thla chungah COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi chungah Chinmi minung 270 tluk an i tel. February thawk in July ni 7 tiang ah minung 500 tluk an ruak kan vui cang tiah COVID-19 i runvennak lei ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. July thla thawkka hrawng in Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi minung 20 in 30 kar lengmang an si. Kalaymyo ah oxygen dur tampi a chambau i oxygen i phak zawh lo ruangah a nunnak a liammi tampi an um. A hlan ahcun Yangon le Mandalay ah oxygen dur cah khawh a si nain atu ahcun cah khawh ti lo dirhmun kan phan cang. Liter 15 tlum oxygen dur pakhat ah Kyat 10,000 le 30,000 in cawk tawnmi zong kyat 1,80,000 ah a man a kai i liter 40 tlum oxygen dur pawl cu dur khat ah 2,500 in 3,500 kar lawngte an si cang tiah khuami nih an chim. Kalaymyo COVID-19 runvennak cu biaknak lei, zatlang phu hna le ngandamnak lei rianṭuantu hna i bawm in tuah a si tiah RFA nih a ṭial. Naypyidaw Ralkap Uknak Council runvennak le humhimnak lei minister zung rianṭuantu minung 20 leng nih COVID-19 zawtnak an i chawnh. July ni 5 ah hi bantuk in COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo check an si i palek tel in zung rianṭuantu minung 20 leng sin ah COVID-19 zawtnak hmuh a si hi a si. COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an umnak inn pawl zong lockdown tuah a si i a tangmi rianṭuantu hna zong COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo check an si lai. A liamcia zarh lio zongah Naypyidaw CID training a kaimi palek 100 leng zong COVID-19 zawtnak an rak i chawnh tiah BBC nih a ṭial. July ni 6 suimilam 24 chungah COVID-19 zawtnak in ramchung ah minung 52 nunnak a liam i uknak lak hnu ah COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi an tam bik ni a si. Ramchung ah COVID-19 zawtnak a luhka in nihin tiang minung 1,513 renglo nunnak a liam cang. Ramchung COVID-19 a nolh thumnak cu nikhat hnu nikhat aa chawnhmi le a nunnak a liammi i hngal ngai in an karh chin lengmang nain uknak lak ruangah i runvennak lei thazaang tu cu a ṭhawng kho lo tluk a si. Ramchung ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 171,976 leng an si cang. Ralkap uknak duh lo ruangah ngandamnak rianṭuantu thong tam tuk CDM an lut. Uknak latu ralkap nih kanmah ralkap sibawi in kan phihkhar lai tiah an rak thanh nain cucu nihin tiang a hlawh a tling lo i COVID-19 i runvennak rian zong tampi a chambau tiah RFA nih a ṭial. 1962 March thla ah Buchohci U Ne Win nih Prime Minister U Nu sinin Myanmar ram uknak a lak thlali a rauh hnuah U Ne Win nih sianghleiruun siangngakchia zulhphung pakul renglo a remh. Sianghleiruun siangngakchia hna nih duhlonak fakpi in an rak langhter i July ni 7 ah uknak latu Ne Win nih siangngakchia 100 renglo a rak thah hna, a rak hrem hna i siangngakchia tampi nih hliamhma an rak put. Cun Ne Win nih Yangon siangngakchia i funtomnak inn zong bomb in a rak puah. Cuti bomb in a puah hnu le siangngakchia a zaleng a thah hna hnuah U Ne Win nih siangngakchia hna cu ralhrang he aa pehtlaimi an si i siangngakchia inn paohpaoh cu ralhrang i dornak inn an si. Nam cu nam in leh ve ding, fei cu fei in leh ve ding tiah zuamcawhnak bia a rak chim i siangngakchia minung 16 a nunnak a liam i minung 86 an i hliam tiah rammi sinah li in thawng a rak thanh. Pu Chochi U Ne Win nih cu bantuk in thil chiakha a tuahmi cu kum 2021 July ni 7 in cun kum 59 a tling cang i 7 July tiah min pek in nihin tiang philh lonak tuah peng a si. Kum 2021 July ni 7 zongah ramchung hmunkip ah 7 July philh lonak lamzawh in ralkap dokalnak tuah cio a si. Hi bantukin lam a zawhmi hna nih 7 July thinlung he ralkap do usih, 7 July ah a luangmi thisen a dai lo, ralkap uknak hi a si khawh ning paoh in hrawk usih tiah duhlonak an langhter. Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi, President U Win Myint le Dr. Myo Aung taza cuaimi upadi caang 505 bi kongah Daw Aung San Suu Kyi sihni hna nih tehte dokalnak an tuahmi cu voili tiang biaceihzung nih a hnon cang i ramṭhen biaceihnak tiang kan kai rih lai tiah sihni Daw Min Min Su nih a chim. Daw Aung San Suu Kyi te taza a cuaitu hna nih taza cuaika i an langhtermi tehte leng ah June ni 23 NLD party cathanh chuahmi catlap pahnih cu biaceihzung ah tehte thar a si tiin an chuahpi ṭhan. Cu tehte thar chuahpimi cu Daw Aung San Suu Kyi sihni nih upadi he a dokalh nain biaceihzung nih voili tiang a hnon. February nikhat uknak lak hnu in Daw Aung San Suu Kyi cu ralkap nih khumh-erh a si i sualphun pasarih in Naypyidaw le Yangon ah taza cuai a si. Taza cuaimi sualphun pasarih ning in ralkap uknak council biaceihzung nih biachahnak sang bik an tuah dih ahcun kum 40 leng thongtlak khawh a si tiah RFA nih a ṭial. June ni 28 lio Kachin ramkulh Nongmun khua Myanmar ram daihnak ca thlacamnak tuah ruangah ralkap nih rak tlaihmi pastor pathum thlahpiak dingin Kachin ramkulh Pathian rianṭuantu minung 200 tluk nih minthut in nawlnak an tuah. Hi bantukin min a thumi hna nih biaknak rian cu ramkhel a si lo caah sualnak an ngei lo i solhphelh awk um lo tein kan thlahpiak zokzok hna u tiah nawlnak an tuahmi minthutnak ah an langhter. Hi bantukin tlaihmi pastor pathum cu a liamcia March nithum lio ah Kachin ramkulh Buda-u pengkomh Nongmun peng Khrihfabu kip fonh in ramca thlacamnak an rak tuah. Cu thlacamnak tuahmi cu USDP party chungtel pakhat nih June ni 14 ah upadi caang 505 A in taza a rak cuai hna i June ni 28 ah hi bantukin tlaih an si hi a si tiah RFA nih a ṭial. UK ramdang pehtlaihnak minister le NUG cozah ramdang pehtlaihnak union minister Daw Zimma Aung tonnak an ngei i ramchung thilcang kong biaruahnak an ngei. A liamcia zarh lio zongah NUG cozah minister pawl le France ram hluttaw palai hna siseh, America Asia Pacific kongkau upa lutlai hna he zong tonnak an ngei i Myanmar ram kong biapi ngai in an ceih tiah NUG nih a thanh. Ralkap uknak council nih a liamcia zarh ralkap thawngthanhnak caah ralkap uknak council cu UN le vawleipi nih phunglut cozah ah a kan cohlan cang tiah an thanh nain America le UK tel in a dang ramlian hna nih siseh Hluttaw palai hna nih siseh NUG cozah lawng an ton hna i cu bantuk tonmi cu NUG he aa tongmi ram hna nih cathanh an chuahmi in hmuh khawh a si. July niruk zan Tuluk, France le Germany ram tonnak zongah biapi ngai in Myanmar ram kong an ceih tiah Tuluk ramdang pehtlaihnak minister zung nih a thanh. A liamcia July nithum ah tuahmi vawleicung remdaihnak forum tuahnak ah Tuluk ramdang pehtlaihnak minister nih Myanmar ram ningcang tein a kal khawh ṭhannak dingah a herh lomi chawleh phihkharnak le an lakkar ah i thlaknak tuah lo hi a ṭha tiah Myanmar ram cung i Tuluk dirhmun a chim. Asinain America le UK nih cun ralkap he aa pehtlaimi chawlehnak pawl pehzulh in a phih thluahmah ṭhiamṭhiam. Myanmar ram kong ASEAN nih a tawlrel ning cungah ka lung a tling i Myanmar ram caah ASEAN palai chiah dingmi kong zong ka cohlan tiah Russia ramdang pehtlaihnak minister nih a chim ve. Vawleicung ram tampi nih Myanmar ram uknak latu ralkap an dokal lio le dantat lio ah ramkhat le ramkhat i tlawnkainak a tuahtu Russia cu fakpi in soisel a tong tiah BBC nih a ṭial. Tutan thawngpang thanh khawhmi hi vial a si. Thawngpang a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.